Oke kawan, bertemu baru dalam channel Dedi Tute. Hari ini saya nak bawa kawan-kawan masak dua menu di hari Sabtu ini, esok hari Ahad. Lepas tu lusa kita akan sambung kerja balik. Oke, menu pertama yang saya nak masak nanti bersama kawan-kawan iaitu iniungsang. Sejak kebelakangan inilah kita kerap masakungsang. Oke, yang ini babi hutan yang kita belilah. Ini bukan bapak kita dapat, yang ini kita beli beberapa hari sebelum bapak kita dapat juga babi hutannya. Okay. Pertama kali nanti kita akan masak dulu ini musang nih. Ini musang nih stok lama nih kawan. Sebelum kawan kita itu ada bagi kita juga. Ya ini stok lama lah. Ini macam banyak nih kawan. Kita tak masak semua lah, masak separuh. Yang separuh lagi kita simpan balik nanti. Kita masak untuk esok lusa. Ini banyak nih. Kita masak macam ini sajalah. Yang ini kita simpan balik nanti. Ini kita simpan balik, esok lah kita masak lagi. Kita simpan ini dulu, yang nanti kita masak. Bersihkan dulu. Ini musang. Nah, ini pula babi hutan. Babi hutan ini nanti kita campur dengan daun sabi. Hari ini kita masak makanan tradisional, makanan Iban, betul-betul makanan Iban. Cara masak pun macam cara lama juga. Kita campur terus sayur dalam daging. Awal pergi tadi, sebelum saya pergi jogging, pergi ke market dulu lah, cari sayur yang ditanam sendiri oleh pekebun. Dan sayur sabi, nanti saya akan campur dengan daging ini lah. Jadi kita tak masak 2-3 kali, sekali terus saja dengan daging ini terus. Sebelum masak perlu sediakan dulu lah bahan-bahan yang kita guna, bahan tumis yang kita guna seperti bawang putih, bawang merah, halia dan serai. Oke. Ini bahan-bahan kita nanti. Serai kita ada tanam di luar lah, serai. Nanti kita ambil serai di luar. Oke, saya potong ini dulu kawan. Teruskan menonton bersama saya di channel Dedi Tute di hari Sabtu ini. Oke kawan-kawan, terlebih dahulu kita campurkan dulu berasa dalam daging kita ini. Ini Ajinomoto. Dan saya lebih suka lah guna garam kasar. Sedikit aja sebab campur kecap. Babi ini banyak sedikit.
kita buat sup lebih. Kalau kita nak campur dengan sayur ensabi. Kalau tak cukup masih nanti kita bagi balik lah. Kita tambah balik garam. Saya memang selalu buat macam ni kawan. Sebelum saya masak, sebelum saya tumis bahan-bahan dan masak daging. Kalau daging biasanya memang saya campur dulu dengan perasa dulu lah, garam dan ajinomoto, supaya semasa masak tu nanti dia terus meresap masuk ke dalam isi daging itulah, supaya rasa masin itu lebih menyerap lagi ke dalam isi daging, tak hanya pada kuah saja. Sama juga dengan ini, kita gabungkan dulu, kita masak dulu daging musang ke nanti baru kita masak nih daging babi ini. Itu baru kita sediakan sayur ensabi yang kita sudah beli awal pagi tadi 3 ikat. Sudah campurkan dia dengan perasa, biarkan dahulu kawan. Dan ini bahan-bahan yang akan kita guna untuk lagi nanti ya. Kita guna serai, bawang merah dan bawang putih. Sedikit halia lah untuk musang. Ini untuk babi. Babi kita campur dengan sayur, kita guna bawang merah, halia dan bawang putih. Yang ini kita guna untuk musang. Untuk musang kita halia sedikit, bawang putih 3 ulas, bawang merah dan ini serai. Oke, saya potong dulu. Ini serai ini kita potong kecil-kecil, masih tebal. Potong ni macam ni saja lah kawan. Halia. Kalau nak campur cili pun boleh. Sebelum ni saya tak campur cili sebab anak saya tu keturuna, kadang-kadang dia nak juga merasa. Tapi sejak awal kain dia kata dia tak nak. Dulu dia nak, dia makan musang. Saya masak beberapa hari lepas dia kata tak nak. Beberapa minggu lepas saya dah masak dia kata tak nak. Ini bahan-bahan untuk musang kita. Dan ini untuk babi kita nanti. Kita masak dulu musang, sebab kita nak masak dia lama sedikit lah. Mungkin lihat, tak tahu itu musang yang lama sudah kita simpan. Ada juga stok yang baru hari itu kita simpan. Yang ini kita masak stok lama, takut dia terlalu lama tak sedap. Pertama sekali kita panaskan kuali. Ada air.
kita tumis dulu bahan-bahan itu kawan sampai dia naik bau, sampai kekuningan. Bahan kita sudah kekuningan, sudah masak, hampir kita masukkan busa. Itu kacau-kacau. Kacau-kacau sedikit dan seterusnya kita biarkan dahulu. Biarkan dahulu kawan. Oke. Ada sedikit air dekat sana, biarkan air itu mengering. Selepas air itu kering nanti baru kita masukkan perasa yang seterusnya seperti kicap masuri pedas dan kicap manis. Oke, itu kita biarkan dulu, biarkan daging dia masak sepenuhnya. Tahu lagi air sudah mulai mengering, jadi kita tambah lagi sedikit aja sebab ini macam liat kawan-kawan. Saya tambah lagi air nanti untuk dia mendidih, isi dia lembut. Biarkan lagi. Pas ini air yang ini juga mengering, barulah kita masukkan kicap dan masaklah nungsang kita ini nanti. Sambil menunggu musang,
Oke, ini kita nak bersihkan dulu daun sabi. Daun sabi ini kita akan masak campur dengan babi hutan tadi. Kalau zaman dahulu kawan, semasa orang tua kita, orang zaman dahulu lah, kita pun sempat juga ada pengalaman sedikit lah semasa masyarakat kita masih menanam padi bukit. Selepas kayu-kayu dibakar, rumput dibakar, hutan dibakar, kayu-kayu dibersihkan, pertama sekali orang zaman dulu mereka tanam sabi lah. Sebab sesuai pada musim menugal, sabi itu sudah tumbuh dan boleh diambil untuk dimakan, jadikan lauk untuk masyarakat yang datang menugal pada hari yang seterusnya. Jadi adalah lauk untuk makan di rumah di hari masa bekerja yang seterusnya. Pada masa itu sabi ini boleh dicampur dengan, kalau ada bawa ayam ke, ada masa itu mungkin ada sembelih babi ke, sayur-sayur seperti sabi ini yang ditanam sendiri, ditanam awal lagi pada hari yang sebelumnya, boleh diambil. Tak perlu susah-susah cari lauk lain lagi untuk makan, untuk dijadikan lauk semasa kita bekerja di umai. Boleh dicampur terus dengan babi, ayam ke, apa-apalah yang kita bawa untuk dijadikan lauk bila kita bekerja di umai, di kawasan menanam padi. Jadi sabi ini nantilah yang akan kita campur dengan babi kita tuh. Koyakkan sedikit, potong-potong dia hanya menggunakan tangan supaya dia tidak terlalu panjang. Sabi ini jenis yang panjang. Dicicit sedikit. Siaplah kita buangkan air. Oke, ya. Oke, kita campur kecap, kecap pedas, dan kecap lemak manis sedikit. Kacau-kacau. Biarkan dia mendidih, kawan.
Air dia tadi sudah mulai mengiring kawan, jadi akan kita hampir nak masak. Oke, sekejap lagi dia akan masak. Kawan, musang kita sudah masak dan seterusnya nanti kita akan masak babi hutan sup campur dengan daun ensabai. Oke, jadi kita padamkan. Dan seterusnya kita akan beralih kepada kuali yang kedua. Ini dia. Oke, kuali kita yang kedua. Oke, teruskan menonton. Sekarang saya nak masak sup babi hutan campur dengan daun ensabai. Daun ensabai. Dan ini daging babi hutan. Oke, panaskan kuali. Guna sedikit minyak, tuang sedikit minyak, sedikit saja untuk tumis bahan kita. Untuk tumis ini halia, bawang putih dan bawang merah. Masukkan bahan-bahan tumis kita, halia, masukkan semua. Biarkan bawang-bawang, bahan-bahan itu lebih masak lagi, masak dengan kekuningan. Barulah dimasukkan daging babi hutan ke dalam kuali kita nanti. Bahan-bahan itu sudah masak, bawang-bawang itu sudah kelihatan kekuningan. Kita masukkan daging babi hutan sekarang. Kuatkan sedikit api. Biarkan dia sekejap tuan. Nanti kita masukkan air. Pasti mendidih, barulah kita mendidih beberapa menit, lalu kita masukkan sayur ensabai kita ini.
daging ini kita tak masak terlalu lama lah kan, sebab dia apa? Sebab daging ini tidak liat. Rebutan masih muda. Sekarang kita boleh masukkan air. Saya masukkan air kawan. Masukkan banyak, lebih sedikit lah, supaya daging-daging kita ini dapat berenang sepuasnya di dalam kuali ini seperti kolam renang. Kita biarkan dia mendidih. Lepas itu nanti pas dia mendidih beberapa menit baru kita masukkan sayur kita. Sayur ini kita tidak masak terlalu lama, sebenarnya sayur daun dia tak memerlukan masa yang begitu lama untuk masak. Yang ini kita perlu masak dia sampai mendidih. Sambil itu kita nak tes ini kawan, daging munzang tadi ya. Kita nak tes daging ini. Nggak tulang, mantap kan? Daging tidak lihat, empuk, betul. Menyebabkan kita semakin berselera. Tak sabar rasanya nak makan. Tapi kita perlu masak ini dulu. Mentang kita sudah masak, yang ini belum masak. Oke, kita kacau dia. Sup kita sudah mulai mendidih, tapi kita biarkan dulu lah dalam beberapa menit baru masukkan sayur supaya isi daging itu betul-betul masak. Karena apabila kita masukkan sayur terus kawan-kawan, nanti sayur itu dia layu, tak ada vitamin lagi terlampau layu kan kalau dia mendidih bersama dengan daging yang kita nak masak terlebih dahulu. Sebab sayur jenis ini dia tak terlalu lama lah, janganlah terlalu cepat baru masukkan kacau-kacau terus padam. Tak boleh juga macam tu, tetapi sayur ini dia tak perlu masak terlalu lama, tak sedap ya. Jadi kita perlu rebus daging ini, biarkan dia mendidih lama sedikit supaya daging itu betul-betul masak, sedikit lembut. Barulah kita masukkan sayur sabi itu nanti. Di sebelah sini sudah, ini daging musang kita rica-rica sudah masak kawan. Sup kita sudah sekian lama mendidih, jadi sekarang kita saya akan masukkan sayur daun sabai ke dalam sup. Sangat simple ini kawan, cincai-cincai saja ini. Kalau seperti yang saya sebutkan tadi lah, kalau zaman-zaman dahulu kita pergi ke rumah, kita tanam padi bukit lah. Kalau tempat kita tak ada payah, kita tanam padi di bukit. Kita bawa ayam kampung ke orang, ada sembelih babi peliharaan ke campur dengan ini. Memang selera sekali kawan-kawan kalau kita makan di makai bawah tanah kuiban. Sangat selera.
hasil kita. Sabi campur dengan sup daging babi hutan. Biarkan dia mendidih. mantap gitu itu. Oke teman, kita sup sudah mendidih beberapa menit, jadi kita sudah masak supaya dia tidak terlalu layu, masih ada vitamin ya. Kita sudah masak. Inilah dua menu yang Chef Dedi Tute masak hari ini, spesial daripada Dedi Tute, menggunakan skill dan kemahiran yang ada. Jadi kita telah menghasilkan dua menu, yaitu musang masak kicap rica-rica dan sup babi hutan campur dengan daun ensawi, style orang dulu-dulu semasa adik bekerja di sawah
di kebun, di padi bukit. Ini semua berdasarkan pengalaman ini kawan-kawan, cara kita masak ini. Apa yang boleh campur, apa yang tak boleh campur. Sebenarnya makanan ini terserah pada diri sendiri lah, ikut kreativiti. Suka hati nak apa, nak campur, nak buat yang macam mana. Okay. Ikut selera diri sendiri. Okay, sudah masak, tutup pi. Dan selamat menjamu selera, selamat berhujung minggu. Semoga kita sentiasa dimudahkan rezeki, sentiasa sehat dalam perlindungan Tuhan. Semoga hari-hari yang akan datang memberi berkat. Dan sokonglah channel Dedi Tute. Jangan lupa boleh like, komen, dan yang paling penting subscribe. Oke, supaya kita sama-sama maju dalam industri YouTuber seperti orang lain juga. Oke, kita tetap berusaha mencoba sebaik mungkin memberi hiburan, memberi konten-konten yang terbaik kepada kawan-kawan yang menyaksikan konten-konten harian kita. Di musim cuti memang ada kesempatan lah untuk kita buat konten-konten masa-masa nanti, bila masa bekerja nanti. Kita tak ada masalah kawan-kawan lah. Bukan tak ada masa, bukan tak boleh nak buat, cuma kita sedikit penat lah untuk ambil masa lebih banyak untuk kita berehat. Oke, ini menu kita yang pertama tadi, musang rica-rica. Ini stok lama nih kawan, sudah lama kita simpan. Disebabkan itu kawan kita ada hantar stok yang baru hasil petualangan kita, jadi kita masak yang stok lama ini. Dan ini sup babi hutan campur dengan daun ensabai. Oke, jumpa lagi dalam konten yang akan datang. Bye bye.